Sifuna ukwazi ukuba u-7 no-6 over 9 minus u-3 no-2 over 5 uzawusinika bani. Mna ndiyathanda ukohlula i-whole number ne-fraction, so iyafana le nto nokuthi ngu-7 plus u-6 over 9 minus 3 minus u-2 over 5. Njengoba ndifaka u-minus 3 minus 2 over 5, yintoba iyafana nokuthi minus 3 plus 2 over 5. Ndithathe u-negative wam ndimultiplaye ngaye phaa kwii-brackets, ndizawufumana le nto. Ke ngoku sizawuthatha ii-whole number zam ndizisebenzise apha zonke. Zawuthi 7 minus 3 uzawusinika u-4. Ke ngoku sijonge ii-fractions zethu, sino-6 over 9 minus u-2 over 5. U-6 over 9 minus u-2 over 5, ii-denominator zethu azifani, ithetha uba sizawufuna i-denominator yethu ezawuba linani elidivayideka ngo-9 no-5 elelona lincinci elingu-45. Ndizawuzibhala zombini ezi fractions zine-denominator ezoba ngu-45. Ukusuka ku-9 uye ku-45 umultiplaya ngo-5, ithetha uba ne-numerator funeke ndiyimultiplaye ngo-5. 6 times 5 ngu-30. Ukusuka ku-5 uye ku-45 umultiplaya ngo-9, ne-numerator ndizayimultiplaya ngo-9. U-2 times 9 ngu-18. U-30 over 45 minus u-18 over 45 uzawundinika i-fraction ene-denominator engu-45. U-30 minus 18 ngu-12. Xa sendisebenzisile nee-fractions zam, ndifumana u-12 over 45. So ndino-4 plus u-12 over 45. Uba ke ngoku ndifuna ukuyibhala ibe yi-mixed number, izawundinika u-4 no-12 over 45. Asikagqibi ngoba u-12 no-45 bane-common factor. Le nto sizawujonga le common factor zethu ingu-12. U-12 no-45, i-common factor yabo ngu-3. Ndizozidivayida ke ngoku zombini, i-numerator yam ngo-3 ne-denominator nam ngo-3. Ndizawufumana u-4. U-12 divided by 3 ngu-4. U-45 divided by 3 ngu-15, uzawunika u-15. Itsho ke ngoku loo nto uba ndino-4 no-4 over 15, sibe sigqibile ngoba u-4 no-15 abana common factor. Sino-4 no-4 over 15.